ТӀаккха хьан хьекъал тӀаьхьакхуьй? Я чот юй хьан хьекъал тӀаьхьакхиа? Хьо хьайн дуьненан стигал чохь, хьайн тач чохь долчу седарчашна хӀинца тӀекхиъна вац хьуна. И дерриге а Ӏилманчаш девзаш долу тачнаш цара йолуш йолу дуьненан стигал дехьа, оцу кепара яккхаллаш дӀайоьлхуш ворхӀ стигал хилча. И ворхӀ стигал Делан курс олуш Дала кхоьллина йолчу курсана хьалха доккхачу шуьнчу кхоьссина ворхӀ шай санна ю. Делан Ӏаршана хьалха и курс чекхйолу хӀума аренгахь шай санна ю. Делан Ӏилмана хьалха и Ӏарш Дала кхоьллина долу цхьаъ чекхйолу хӀума аренгахь гӀум буьртиг санна жима ю. ТӀаккха кхуьур вуй хьо Делан Ӏилманга? АллахӀ Дала ша Ӏалим, Къадир, ницкъ кхочуш, хууш, шадерг хууш, ницкъ болуш ву ша боху. АллахӀ Дала шен ялсаманаш хьасточу меттехь бусулбачу нахана ша елчи, حسنت مستقرا ومآبا. Хаза хилийта церан боьрза меттиг. Хьан боху иза? И ша йолу хазалла бохуш долу, хьан коьрте догӀуш долу, кхоьллина АллахӀ Дала ма хаза ю церан меттиг бохуш хилча. Ма хаза ю бохуш, АллахӀ Дала бохуш хилча и меттиг, хьан хьекъал тӀе кхуьур дац хьуна цунна. Оцу АллахӀ Дала оцу ялсаманаш чохь кхоьллина ниӀматаш ду хьуна. Цу ялсаманаш чу бахчахьа, АллахӀ Дала эр ду: «Къоналла ю-кх шуна даимна, къандалар дац-кх шуна. Кху чохь садаӀар ду шуна, цкъа а хало яц-кх шуна». Оцу ялсаман чохь Дала шен ниӀматаш хьаделлачул тӀаьхьа сатийсам дӀаболуш боху Ӏеламнаха. Сатийсам. Сатийсам дӀа муха болу? АллахӀ ша шен ниӀматаш мутлакъан даржехь хьуна хьаделча, абсолютно. Цхьа а кепара хӀара хӀума делира-кх аьлла хьуна дагатаса йиш йоцуш, ша дерриг хьаделла ду. Ражаъ бохуш долу хӀума ша дерриг кхачийна ду хьан чекхдаьлла Делан ниӀматана хьалха. АллахӀ Делан вай дуьнен чохь Ӏашшехь ма ву вай къинхетам беш. Вай дийнахь буьйсанна лардеш верг мила ву? Хьо вижинчохь, хьо гӀаьттинчохь. Ай лераме бусулба стаг. Ахь ойла йойла оцу ялсамане цхьа кӀеззиг. Вай хӀокху дийцарех догӀур ду вай дуьйлалуш ма-аллара, оцу малхан кӀел хӀиттина синка летош серло еллачуьнга гӀертачуьнга тера цхьа кӀеззиг дуьйцур ду хьуна, эцнах хьо кхетахь, доккха долчу ниӀмате кхача Дала ницкъ лур бу хьуна. Ай лераме бусулба стаг. Хьо кечлойла-кх оцу ялсамане ваха, хьо къийсалойла-кх цига баха гӀертачарах хьалхавала гӀерташ. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь, масалан, ахь йоккхург кӀезиг хан ю. Оцу седарчу, Дала кхоьллина долу седарчу дуьне стигал. И стигланаш дӀайойла йолуш ю хьуна цхьана заман чохь. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, и стигланаш ша хьарчийна дӀайохучу дийнахь аьлла аят далийна. Стигланаш дӀайохур йолуш ю Дала. Оццул яккхий йолуш йолу стигланаш лаьтташ йолу мел дукха хенаш ю хаьа, амма ахь дуьнен чохь йоккхуш ерг йоккха хан яц. 60 шарахь хьо дуьнен чу ваьхчи, кхоалгӀа дакъа дийнах буьйсанах вай наб ю, дукхачу хьолахь кхин дукха еш берш хуьлу, амма кхоалгӀа дакъа бай ахь денний буьйсанний ахь наб ца йичи, хьан дахарх кхоалгӀа дакъа ма дай иза. 60 шарахь хьо ваьхнехь, 20 шарахь ахь наб йина. 20 шо хьан хьалакхуьуш дӀадаьлла, 20 шо бай ахь сема даьккхинарг дац хьуна. Оцу 20 шарахь хьайн Далла Ӏибадат ца дича, тӀаккха харц верг хьо ву те? وما الله بظلام للعبيد. АллахӀ Дала ша вац адамаш зулам деш лайш, делахь адамаш шаьш ду-кх шайна зулам деш ма бу. АллахӀ Дала и ниӀмате ялсаманаш кхоьллина хьуна. И ялсаманаш, и хӀун ю аьлча, и ялсаманаш хьо герга хилчу хенахь, Дала и адамаш ялсамане герга далийначу хенахь, цигахь хир долуш долу ниӀматаш хьуна хиъчахь, цигахь хир долуш долу Дала хьайна даларш хиъчахьа, хьо хир вара-кх баккъалла кху дуьнен чохь цхьа тӀома лелаш. Иштта, قال ابن أبي حاتم: حدثنا أبو غسان مالك بن إسماعيل النهدي، حدثنا مسلمة بن جعفر البجلي، سمعت أبا معاذ البصري. Иштта Абу Хьатим бохучо шена дийцира, Абу ГӀассан, цо дийцира, Малик, ИсмаӀил кӀант Малик дийцира шена, шена Муслиман ДжаӀфар кӀант дийцира, шена хезира МуӀаз Басричо бохуш бу. Цо элира кхуза МуӀаз Басричо: إن عليا كان يوما, цхьана дийнахь Ӏела вара-кх, Дела реза хила цунна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант Ӏела ву иза. Оцу Ӏелас дийцира-кх. Цхьана дийнахь хиллера Делан элчан гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цунна дийшира аят: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. Сурату Марьям чу. Оцу дийнахь Дала ша шех кхоьруш болу нах и тобанца оцу ялсамане хьабалочу дийнахь аьлла аят далийна, فقال, тӀаккха Ӏелас элира: «Я Мухьаммад, хӀара тоба ялаяр тӀекхевшина хир бу те, я гӀаш хир бу те?» قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «والذي نفسي بيده». ХӀара сан дегӀ, хӀокху сан дегӀан урхалла шен карахь долчу Делах дуй боху ша. «إنهم إذا خرجوا من قبورهم». Оцу шайн кешнаш чуьра уьш арабевллачу хенахь, уьш богӀур ма бу, Дала уьш хьала а гӀиттина балор ма бу, цхьа кӀай йолчу эмкалш тӀехь, тӀемаш а долуш. Вай дуьненан эмкалшка таро еш яц иза. ТӀемаш а долуш эмкалш дуьнен чу йоцу дела. Оцу эмкалех таро еш ду уьш, дана а Дала цхьа кхоьллина хаза кхоллалш ду уьш. «وعليها رحال الذهب». Дашо баккхалш шайна тӀехь йолуш. Иза Дала адам ша гӀовттийна долу шех кхоьруш болу бусулба нах, Делах кхерар хӀун ду, Дала де бохург дар, цо ма де бохург Ӏаддитар ду. И Делах кхоьруш болу нах балор бу-кх цу тӀехь, оцу дашочу эмкалш тӀе а ховшийна. Цул тӀаьхьа уьш балор бу-кх оцу дитта долче. «ينبع من أصلها عينان». Цу дитта бухарш ши хи, ши татол долуш хьаладовлуш. «فيشربون من إحداهما». Цу шиннах хи малор ду Дала царна. «فتغسل ما في بطونهم من دنس». Оцу нехан дегӀмаш чохь мел йолчу мода боьхалла дӀайоккхур ю цара. Вукху хи чу буьссур бу, вукху хих мер ду цара. Цул тӀаьхьа церан дегӀмаш, церан чӀаьрнаш, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан коьрта тӀехь йолу месаш, уьш цкъа а хьирчина а хир яц, я церан дегӀмаш, чӀаьрнаш цкъа а охкалуш, кӀадлуш, хан йоккха мел ели вай дегӀмаш, гӀелло, къанло, и къанвалар хӀун ду хуур дац царна цул тӀаьхьа. Иштта АллахӀ Дала оцу къематдийнахь хьабалийна оцу ялсаманашка бига дӀахӀиттийначу хенахь, адамаш шай-шай могӀаршка дӀахӀиттор ду Дала. Пайхамарш шайн могӀаре хӀитто, цхьа нах хьабалор ду АллахӀ Дала, Ӏазза ва Жалла. Оцу пайхамарш шайн могӀаршка хӀитто, и нах хьабалабе аьлла кхайкхар деанчу хенахь, пайхамарш шайн могӀаре дӀахӀитто мила хир ву бохуш, маликаш тамаш беш хӀиттинчу хенахь, цхьа нах балор бу-кх цига, шайн догӀмаш тӀехь чевнаш а йолуш, цу чевнех оьхуш цӀий долуш, цу цӀийх миска хьажа а йохуш, гехь тарраш долуш, шайн яххьаш тӀехь, мажош тӀехь цӀиш Ӏовжуш, хьацар долуш, цу хьацарх миска хьажа а йохуш, цхьаверг голаш тӀехь хьалагӀатта гӀерташ, шай-шай догӀмаш тӀехь чевнаш а йолуш. Маликаш маьхьарий девр ду-кх: «Я Рабб, хӀорш муьлш бу те?» Пайхамарш дӀахӀитта хьабалош бу.